Саламлатӑп. Эфирта Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш аслӑ пухӑвне халалланӑ ятарлӑ кӑларӑм. Ҫак кунсенче Шупашкар ют ҫӗршыври тата Раҫҫейри тӗрлӗ регионти Чӑваш наци культура центрӗн ертӳҫисене йышӑнчӗ. Мӗнле ҫитӗнӳсем пур вӗсен, мӗнле йывӑрлӑхсем тата аслӑ пухура мӗнле ыйтусене сӳтсе явнӑ? Кун пирки кӑларӑмра пӗлме пултаратӑр. Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш академи драма театрӗнче иртрӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятие Беларуҫран, Казахстанран, Украинӑран, Францирен, Эстонирен тата Раҫҫейри 26 регионтан делегатсем ҫитнӗ. Пухӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов, тӗрлӗ министрсем тата ытти тӳре-шара хутшӑнчӗ. Михаил Игнатьева савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа кӗтсе илчӗҫ йӑхташӑмӑрсем. Вӗсем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме васкарӗҫ. Ҫӗнни сӑрланӑ. Атӑлҫи парнелесшӗнччӗ кашнине. Питӗ вӑйлӑ лайӑх. Пирӗн кашни ҫинчен пек каламалла. Пӑрхал чӑваш. Ахаль те историне тутарсем вӗҫ тӗрӗссипе калан тытсенче питӗ куҫҫуль тухать. Кунтах пултаруллӑ ӑстасем тата поэтсемпе писательсем хатӗрленӗ куравсем ӗҫлерӗҫ. Республика ертӳҫи вӗсемпе те калаҫрӗ. Пӗтӗм чуна ӗҫ куратӑр. Ӗҫ йӗркеллӗ пултӑр тесе. Ӑнӑҫу пултӑр. Наци конгресӗн аслӑ пухӑвне чӑвашӑн сумлӑ ҫыннисем уҫрӗҫ. Вӗсене халӑх ура ҫинче тӑрса итлерӗ. Пирӗн умма паян темиҫе ыйту тухса тӑма та пултарать. Темиҫе хурав та пама пултарать, анчах та тӗллевӗ пӗрре: чӑваш тӗнчи вӑйлантӑр, чӑваш халӑхӗ паттӑр пултӑр, пӗр-пӗринпе кӑмӑллӑ пурӑнтӑр, юлташ кӳрӗш халӑхсемпе кӑмӑллӑ пултӑр. Кун хыҫҫӑн Аслӑ Пухӑвӑн секретариатне, регламент ушкӑнне, ревизи, редакци, мандат тата шутлав комиссийӗсене ҫирӗплетрӗҫ. Кун йӗркипе Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Петр Ивантаев паллаштарчӗ, сӗнӳсем пачӗ. Президиум йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Вӑл конгресӑн Аслӑ пухӑвне хутшӑннӑ ҫынсене инҫе ҫула пӑхмасӑр кунта килнӗшӗн тав турӗ, йывӑрлӑхсемпе ҫитменлӗхсене пӗтермеллине каларӗ, май пур таран пулӑшма шантарчӗ. Пӗлтӗртенпе пуҫласа халӑх шучӗ чакса пыма пӑрахрӗ, ӳсӗмпе ылмашӑнчӗ, пурнӑҫ тӑршшӗ вӑрӑмланчӗ. Чӑваш Енре патшалӑх политикине йӗркеленӗ май наци чӗлхипе тата культурине упраса хӑварассине тата ӑна малалла аталантарассине тӗпе хуратпӑр. Хисеплӗ делегатсем тата хӑнасем! Чӑваш наци конгресӗн саккӑрмӗш съезчӗ чӑваш наци аталанӑвне кӑна мар, пирӗн халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетес ӗҫе пысӑк тӳпе хывса хӑварасса шанса тӑратӑп. Чӑвашсем Раҫҫейри йышлӑ халӑхсенчен пӗри. Пирӗн ҫинчен паян ҫӗршывра ҫеҫ мар, тӗнчипех пӗлеҫҫӗ. Чӑвашлӑх тымарӗсем тӗрекленсенех тӗрекленнӗҫемӗн тӗрекленсе пыраҫҫӗ. Чӑвашсен чысӗ, сумӗ, сӑваплӑхӗ ӳссех пырать. Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов чӑваш халӑхӗпе чӑваш чӗлхин тӗнчери вырӑнӗ тата шӑпи пирки сӑмах пуҫарчӗ. Ҫырав кӑтартӑвӗсем тӑрӑх чӑвашсен йышӗ чакса пынине асӑнчӗ. Ҫакӑ ҫуллен вӑй илсе пыракан инкек ют ҫӗршывсенче кӑна мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхра палӑрать. Раҫҫей Федерацийӗпе пурӗ пирӗн шутласа 1 435 872 чӑваш. Ҫак, ҫаксем хушшинче вӑл 814 507 чӑваш, чӑваш хӑй, Чӑваш Республикинче пурӑнать пулин. Ҫак Чӑваш Республикинче пурӑнакансен хушшинче 683 чӑваш, 683 508 чӑваш чӑваш чӗлхине ӑнланать, чӑваш чӗлхипе калаҫма пултарать. Ҫав хушӑрах чӑн-чӑн чӑваш нацине эпир чӑваш тесе хамӑра хамӑр шутлакансем 130 000 чӑваш республикӑра пурӑнаканни чӑвашла та ӑнланмасть, калаҫма та пултараймасть. Ҫавӑнпа пур пирӗн мӗн ӗҫлемелли, наверное, ҫавӑнпа туса хунӑ Чӑваш наци конгресне. Халиччен наци конгресӗн президентӗнче тӑрӑшнӑ Геннадий Архипов та сӑмах илчӗ. Туса ҫитереймен ӗҫсемшӗн каҫару ыйтрӗ вӑл, сӗнӳсем пачӗ. Хамӑн сӑмахра ҫакна калас килет. Мана чун ыраттарать. Эпир хамӑр вӑйпа тунӑ ҫӗкленӗ ҫурта ҫакна радио кайсан ӑна конгресах тавӑрса парӑр тесе каласшӑн. Чӑваш наци конгресӗн президиумӗ ҫиччӗмӗш пуху хыҫҫӑн туса ирттернӗ тата малашне тумалла ӗҫсем пирки калаҫнӑ вӑхӑтра ҫынсем хут ҫине ыйтусем ҫырса ячӗҫ, ҫитменлӗхсем пирки пӗлтерчӗҫ. Чылайӑшне чӑваш чӗлхи, культури, йӑли-йӗрки ҫухалса пӗтсе пыни пӑшӑрхантарать. Юлашки вӑхӑтра ачасемпе мӑнуксем чӑвашла калаҫасшӑн мар. Хулара ҫеҫ мар, ҫакӑ ялсенче те сисӗнет. Ятарлӑ йышӑнусем те пулӑшмаҫҫӗ. Наци туйӑмӗ хавшанин сӑлтавне тупма йывӑр. Пӗрисем чикӗ леш енчи тата Раҫҫейри чӑваш диаспорисен ытларах ӗҫлемеллине каларӗҫ. Ку енӗпе вӗсене Чӑваш наци конгресӗн пулӑшмалла. Ҫавӑнпа унӑн хисепне ӳстермелле терӗҫ. Конгресӑн кашни регионти чӑваша хӳтӗлеме тата ҫӗнӗрен пӗр чӑмӑра пӗрлештерме ӑнтӑлакан центр пулмаллине палӑртрӗҫ. Чӑвашсем вӗсем таҫта та сапаланса пурӑнаҫ паянхи кун тӗлне. Ҫак ҫынсене пӗр чӑмӑра пуҫтарса, чӑмӑртаса тӑракан пысӑк организаци пулса тӑчӗ. 21 ҫул Чӑваш наци конгресне туса хунӑран вара ҫак 21 ҫул хушшинче наци конгресӗ аталанса пырса ҫакӑн пек вӑйлӑ, тӗреклӗ организаци пулса тӑма пултарчӗ. Ну, Чӑваш наци конгресӗ вӑл тӗрлӗ шайра тӑракан влаҫ органӗсене, обществӑлла организацисене пӗрле пӗтӗҫтерсе, пӗрлештерсе ҫыхӑнтарса тӑракан организаци. Кунта ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан хӑш-пӗр мероприятисене, патшалӑх шайӗнче иртекен мероприятисене Чӑваш наци конгресӗ ертсе пынипе йӗркелесе туса пыратпӑр паянхи кун тӗлне. Культура министерствипе тачӑ ҫыхӑнура тӑрать Чӑваш наци конгресӗ, Вӗрентӳ министерствипе, ну, халь ӗнтӗ ҫӗнӗ министерство вӑл, информаци политики министерстви, вӗсемпе те ҫыхӑнура тӑраҫ. Паллах ӗнтӗ, ҫак культурӑпа массӑллӑ мероприятисем ирттерес ӗҫре кӑна мар, вӑл хӑйне евӗрлӗ ҫак методологипе консультаци центрӗ те тен пулмалла. Ҫак чӑвашлӑха, чӑваш чӗлхине вӗрентес ӗҫе ытти регионсенчи чӑваш обществӑлла организацисене пӗрлештерсе вӗсене ҫыхӑнтарса тӑракан организаци пулса тӑмалла паянхи кун тӗлне. Тутар Республикинче хальхи вӑхӑтра 120 пине яхӑн чӑваш пурӑнать. Раҫҫей Федерацийӗн субъекчӗсен хушшинче чӑваш диаспори чи пысӑкки. Тутарстанра чӑваш культурине упраса хӑварма тата аталантарма пулӑшакан наци пӗрлешӗвӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чылай шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентеҫҫӗ. Анчах ку ҫителӗксӗр тесе шутлать Тутарстанри чӑваш наципе культура автономийӗн ертӳҫи Константин Яковлев. Чӑваш культурине ҫӳллӗ шая ҫӗклес тесен пурин те хутшӑнса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл. Уйрӑмах тӑван халӑхӑн паттӑр ывӑл-хӗрӗсене манмалла маррине асӑнчӗ. Пирӗн питӗ пысӑк мӑнлӑ чӑваш ҫыннисем нумай ку тӗнчере пурӑннӑ, кайнӑ пиртен уйрӑлса. Ун пек вӗсем хушшинче вӑл пирӗн Петӗр Хусанкай вӑл пирӗн, Иван Яковлевич Яковлев вӑл, Ҫеҫпӗл Мишши вӑл, Константин Иванов вӑл, пӗтӗм Раҫҫей тӗнчинче вӗсем. Конгреса эпӗ ыйтасшӑн президиумне, мӑн канашне, малашне ҫав питӗ пысӑк чаплӑ пирӗн чӑваш халӑх ҫыннисене, вӗсен ҫуралнӑ кунӗсене конгресӑн планӗнче пӗрремӗш вырӑна лартма ыйтасшӑн. Ҫав кунӗсене регионсенче хӑйсем кӑна мар, регионти пуҫлӑхсем кӑна хӑйсен халӑхӗпе Пӗтӗм Раҫҫей чӑваш пуҫлӑхӗсем ҫулталӑкне пӗрре кайса ҫав вырӑна асӑнмалла тесе калать. Пушкӑрт тӑрӑхӗнче те сахал мар чӑваш пурӑнать. Ҫырав тӑрӑх 107 пин те 500 ҫын. Унта вӗсем 300 ҫул каяллах тӗпленнӗ. Хамӑр патӑрта ҫӗр сахал пулни пушӑ хирсем шырама хистенӗ пирӗн несӗлсене. Хӑйсен йышӗпе чӑвашсем Пушкӑртстанра тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ӗҫӗпе хастар. Пушкӑртра ҫуралса ӳснӗ паллӑ ентешсен ятне ҫӳлте тытса пымаллине пӗр самант та манмаҫҫӗ. Чӑваш Енрен инҫе пурӑнаҫҫӗ пулин те хамӑр культура пуянлӑхне упраса пыраҫҫӗ кунта. Пушкӑртра пирӗн чӑвашлӑх ӗҫӗсем вӗсем тахҫанах ӗҫлеме пуҫланӑ. Сакӑрнӑмӗш ҫул вӗҫӗнче ӗнтӗ пирӗн Урал сасси хаҫат чӑваш хаҫачӗ тухса ларать. Чӑваш культура пӗрлӗхӗн пӗрлӗхӗсем йӗркеленнӗ. Чӑваш ҫамрӑкӗсен пӗрлӗхӗ йӗркеленнӗ. Хам тӑватӑ ҫул ҫак пӗрлӗхе ертсе пынӑ Пушкӑртра. Ун чухне тӗрлӗ фестивальсем, конкурссем ирттернӗ, халь те ирттеретпӗр. Чӑваш чӗлхине, культурине аталанма тӑрӑшатпӑр. Халь вара юлашки вӑхӑтра пӗтӗм тӗнчипе автономисем йӗркеленеҫҫӗ, чӑваш культура автономисем. Ҫавӑнпа та эпир те ҫавна шута илсе иккӗмӗш хулара, пысӑк хула пирӗн Стерлитамак Пушкӑртра, унта йӗркеленӗ чӑваш наципе культура автономине. Вот. Нумай пирӗн плансем, чӑваш вырсарни шкулӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Ну, шел пулин те пирӗн чӑваш телевидени передачи ертсе пыратчӗ Иван Григорьевич Тарасов ентешсем передачине пӗтерчӗҫ. Аван радио передачине хам виҫӗ ҫул ертсе пынӑ ГТРК Башкортостан радионче. Вӑл та Петре. Ну, ҫакӑн ҫитменлӗхсем пур пирӗн. Вӗсене пирӗн мӗнле-тӗр паянхи кун сӳтсе явса вот ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратмалла. Йӑхташӑмӑрсем пухура Чӑваш Республикинчен юлашки ҫулсенче пултарулӑх делегацийӗсем сахалрах ҫӳреме пуҫланине палӑртрӗҫ. Ӗлӗк писательсемпе поэтсем, вӗрентӳ, наука ӗҫченӗсем чӑваш литературин тата культурин кунӗсене час-часах ирттернӗ. Ҫак йӑлана чӗртсе ярсан питӗ аван пулмаллине каларӗҫ. Библиотекӑсене, шкулсене ҫӗнӗ кӗнекесемпе тивӗҫтерессине те, туризм ыйтӑвне те хускатрӗҫ делегатсем. Учительсем валли методика материалӗсене тупма йывӑр. Ҫавӑнпа та вӗсене интернетри сайтсенче вырнаҫтарма сӗнчӗҫ. Челябинск облаҫӗнчен килнӗ Екатерина Попова хӑй чӑвашла пӗлмест пулин те, нумаях пулмасть чӑваш шкулне уҫни ҫинчен пӗлтерчӗ. Ҫамрӑксемпе икӗ ҫула яхӑн ӗҫлет. Чӑвашсене Челябинскра питӗ хисепленине палӑртрӗ. Чӑваш наци конгресӗпе малашне тачӑрах ҫыхӑнса ӗҫлеме шантарчӗ. Чӗмпӗрте ӗҫлесе пурӑнакан чӑваш писателӗ Николай Кондрашкин та тӑван халӑх пуласлӑхӗшӗн чунӗпе ҫунать. Ҫавна май кӗнеке хыҫҫӑн кӗнеке кӑларать. Паллӑ ентешсен палӑкне хатӗрлес тата лартас ӗҫе хастар хутшӑнать. Да, кӗнекесем кӑларатпӑр, памятниксем лартатпӑр. Эп хам скульптор, кашни ҫул пӗрер памятник. Эп кӑҫал лартрӑм Татаринче памятник чӑвашсен пӗр этнографне. Это Тимофеев, пысӑк паллӑ ҫын, Тӑхӑрьял кӗнеке ҫыракан ҫын. Вот, ӑна персе вӗлернӗ 37-мӗш ҫулта ҫав сложный момент ҫавӑн пек ҫухалнӑ. Вот ун ятне пӗр увековечили. Муркаш районӗнче ҫуралса ӳснӗ Владислав Тимофеев 38 ҫул ӗнтӗ Тюменьте пурӑнать. Апла пулин те Чӑваш Ене вӑл час-часах килсе ҫӳрет. Хальхи вӑхӑтра тӗпчев ӗҫӗпе аппаланать. Тюмене чӑвашсем мӗн тӗллевпе куҫса кайнипе интересленет. Ҫавна май архивсене ҫӳрет. Сӑмах май, 2002-мӗш ҫулхи кӑтарту тӑрӑх Тюменьте 30 205 чӑваш пурӑннӑ. Сакӑр ҫулта кӑтарту палӑрмаллах улшӑннӑ. Унчченхинчен 4500 ҫын чакнӑ. Хӑш-пӗр регионтисенчен, паллах, сахалрах ку. Ҫапах та наци пӗрлешӗвӗсен хастарӗсене шухӑшлаттарма тивӗҫ. Владислав Тимофеев та ку йывӑрлӑха пӗтерес енӗпе ӗҫлет. Ноябрь уйӑхӗнче Тюменьте Чӑваш культура кунӗсем иртмелле. Уяв пирӗн ентешсене кӑна мар, вырӑссене те, ытти наци ҫыннисене те пӗрлештерӗ. Вӗсем чӑвашсен пуян йӑли-йӗркипе ятарлӑ куравра паллашма пултарӗҫ. Пирӗн ассоциаци коллективӗ питӗ лайӑх йӗркеллӗ ӗҫлет. Конечно, йывӑрӑшсем пур. Халь вӑхӑтри укҫа пирки. Вӑл, мӗнле калас, хамӑр ӗҫлетпӗр общественный енӗпе. Хамӑр просто добровольно чӗререн тухнӑ ӗҫӗ шухӑшсемпе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа пирӗн Чӑваш Республикинчен часах, час-часах килеҫҫӗ тоже чӑваш делегацисем, концертный программӑсемпе, научно-практический конференцие тума килеҫҫӗ. Халь нумай мар, 100 ҫуллӑх ялӗсем чӑваш халӑхӗ пуҫтарнӑ ялӗсем ҫав юбилейне кӑларатпӑр. Унта научно-практический конференци пулать. Мӗн пирки? Ҫав чӑвашсем мӗн пирки кунта куҫса килнӗ Тюмень облаҫне? Мӗн тума килнӗ? Мӗнле ӗҫленӗ? Ҫав Шри халӑхӗпе мӗнле пурнӑҫла пӗр конфликтсӑр лайӑх ӗҫлесе хӑйсене лайӑх енчен кӑтартса ҫавӑн пирки чӑвашсене пирӗн унта уважать туса юратса пӗр-пӗрне ҫапӑҫмасӑр, вӑрҫмасӑр лайӑх пурӑнатпӑр. Эстонири Таллин хулинче 1977 ҫултанпа пурӑнакан Галина Рыбалка та чӑвашлӑха аталантарас тӗлӗшпе ӗҫлет. Тӑван ҫӗршывран аякра пурӑннӑран чӑвашлӑхпа ҫыхӑннӑ кашни япалана хаклать. Ӗлӗкхи ҫи-пуҫа та вӑл упраса хӑварма пултарнӑ. Ентешӗсене пӗр ҫӗре пухнӑ. Фольклор ушкӑнӗ йӗркеленӗ. Унта ҫӳрекенсем чӑвашла юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ, хамӑр халӑх историпе культурине вӗренеҫҫӗ. Кузовкара эпӗ ҫуралнӑ, вӗреннӗ. Вара института вӗренме кайнӑ Владимирте. Вара унта распределенипе Таллина килнӗ. Ун унта ӗҫленӗ, вара качча тухнӑ, ачасем ҫуралнӑ. Вот халь уже пилӗкмӗш ҫул чӑваш ушкӑнне ертсе пырап. Вот. Эпир унта пирӗн ансамбль фольклорный пур палан. Пире питӗ юратаҫ, таҫта та чӗнеҫ. Эпир уже первой категории илтӗмӗр ансамбль. Пӗр эрнене пӗр раз, икӗ раз пуҫтарнапӑр. Репетици тӑватпӑр. Кам юрламас, пуҫтарнаҫҫӗ, кам май пур килме, калаҫатпӑр чӑвашла. Халӑхӑн пуласлӑхӗ иртнине упраса пынинче. Аякри тӑвансем ытти наци ҫыннисем хушшинче ҫухалса каясшӑн мар. Ҫавӑнпа вӗсем хӑйсен ӑҫтан тухнине асра тытса пурӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ыттисен йӑлисене те уяса пыраҫҫӗ. Красноярск районӗнче 11 000 чӑвашсем вот перепиҫпе вот пулнӑ. Вот. Раньше много было, до 30 тысяч. Ну, со временем вот шкулсене ҫуккӑ 30 шкул пулнӑ раньше Красноярскра. Теперь пӗр шкулта ҫук та ачасем чӑвашла калаҫма пӗлмеҫҫӗ, и чӑвашсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ пурте, и чӗлхе ну, пропадает. Вот. Чтобы чӗлхе чӑвашсем калаҫмалла пулмасан, вот эпир автономи турӑмӑр, эпир каждый ҫул Акатуй тӑватпӑр, чӳклеме тӑватпӑр, чӑваш чӗлхи кунӗ, праздник ҫапла пурӑн, вот, чӑваш культури кунӗсем. Пуху вӑхӑтӗнче кашни делегат сцена ҫине тухса калаҫма тӑрӑшрӗ. Темиҫе ҫӗр, темиҫе пин ҫухрӑмран Чӑваш Ене килнӗскерсем чун ыратӑвне, пӑлханӑвне уҫса пачӗҫ. Анчах та начар пурӑнатпӑр тесе хурланса лармалла мар. Пӗр-пӗрне манмасан, тӑванла пурӑнсан нихӑҫан та пӗтмӗпӗр, терӗҫ вӗсем. Пирӗн общество, значит, Чӑваш Ен истори, культура енчипе в основном ӗҫлет. Эпир уже 11-мӗш кӗнеке кӑлартӑмӑр, хамӑр общество чӑваш историйӗпе кӗнекесем кӑларатпӑр, ҫыратпӑр. Каждый кун ҫул тӑватпӑр Акатуй уявне Чулхулара пӗтӗм чӑвашсене пухса. Вара халь тата тепӗр ҫӗнӗ ӗҫ тӑвасшӑн вечерняя чувашский школа уҫса чӑваш пӗлмен чӑваш ачисене чӑвашла вӗрентме эп ҫав пирки халь тапаланатӑп. Беларуҫран, Казахстанран, Украинӑран, Францирен тата Эстонирен килнӗ делегатсем уйрӑмах хавхаланса калаҫрӗҫ. Темӗнле пулсан та аякра пурӑнакан чӑвашсем чӑвашла пӗлнине, юрланине, ташланине пӗлтерчӗҫ. Эппин, тӑван культурӑна, чӗлхене упраса хӑварас тесен кашнин тӑрӑшмалла. Таҫтан аякран пуҫлӑх темӗн хушасса кӗтмелле мар, пурин те пӗрле кар тӑрса ӗҫлемелле. Ҫапла майпа Чӑваш наци конгресӗ те вӑйлӑрах, тӗреклӗрех пулӗ. Аслӑ пуху вӗҫленеспе пӗлтерӗшлӗ мӗнпур сӗнӗве кӗртсе резолюцисем йышӑнчӗҫ. Виҫҫӗмӗш ыйтура Чӑваш наци конгресӗн президентне суйласси пулчӗ. Унта пурӗ виҫӗ кандидата – Николай Угаслова, Николай Лукианова тата Валерий Клементьева тӑратрӗҫ. Анчах та Валерий Леонидович хӑйӗн кандидатурине шута илмелле мар терӗ. Ҫавӑнпа та хӑйшӗн сасӑлас тенӗ ҫынсене Николай Угаслова суйлама сӗнчӗ. Суйлава 245 делегат хутшӑнчӗ. Вӗсенчен 168-шӗ хӑйӗн сассине Николай Угаслова пачӗҫ. Николай Лукиановшӑн вара 43 сасӑ ҫеҫ пухӑнчӗ. Ҫапла майпа ҫӗнӗ президент пулма Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Угаслов тивӗҫрӗ. Ҫӗнӗ шӑпӑр ҫӗнӗлле шӑлать, ҫӗнӗ пуҫлӑх ҫӗнӗлле ӗҫлет теҫҫӗ. Вӑл ыррине, пахине мала хурса ӗҫлетӗрччӗ терӗ залра пухӑннисем. Ҫӗнӗ президент Аслӑ Пухура пӑхса тухнӑ ыйтусемпе тӗллевлӗ ӗҫлессе, вӗсене татса пама халӑха явӑҫтарасса шаннине пӗлтерчӗҫ. Питӗ нумай тӗллевсем. Вӗсене тӑвас тесессӗн пирӗн конгресӑн, мӗнле калас пулать, структурине те эпир ылмаштарма перелекет. Кӑна пӗччен тумалли япала мар. Халӑхра мӗнле каланӑ, пӗччен сурат типсе пырать, халӑх сулать, сурат кӳлӗ пулать тенӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫак ҫырнисем ӗҫе кӗме пултараҫҫӗ, пурнӑҫланма пултараҫҫӗ. Анчах та эпир сирӗнпе пӗрле пулнипе, алӑва пӗр енне туртнипе. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Чӑваш чӗлхин, культурин, йӑли-йӗркин пуласлӑхӗ влаҫ тытӑмӗнче тӑракан ҫынсенчен те, йӑхташӑмӑрсенчен те нумай килет. Пӗр шухӑшлӑ та пӗр тӗллевлӗ пулнине нимӗн те ҫитмест. Пӗччен сурсан типсе пырать, халӑх сурсан кӳлӗ пулать теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан чӑвашсем пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесен ҫеҫ мӗнпур йывӑрлӑха татса пама май пур. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.